Ra, ra. Hey, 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 huh, grr, hey, hey, Anfunungan suranazani lamacheri ayangchaza kusezwe ezimnandi kusezwe ezimnandi kusezwe ezimnandi Sure, 2020 ndithengile yona ipho awuthetha nami ela place uthiwo akuthetha mna bakhulu abathi mo yesunyusa izodwa thetha nami nusumle ngoba ngisisikoli khona imali kushotile nangoku ndisemazweni ndifolile ndikhwela iske kwaye kuthi ekhaya phetho ndikwembengembe kwaye nokojazi abantwana manenze balila ngale tyani njengobathi ndiline bagafuna ubhetha baphambene mabane mna aroncapping andethani meleme ithi uyafuna ungabuze notangene xa ndibuye kasi ndibeke phasi endomqhele exam uyandlahle sithi umculu nenza ngqele ngoku ndibona ntwapha izolo ebelibenzela ibe nyela non-afoda mna ngoku ndwenyileyo Sura zasekasi zobethe elevife sihlokwe-khiwane ungabonso uselihe Anfunungan suranazani lamacheri ayangchaza kusezwe ezimnandi kusezwe ezimnandi kusezwe ezimnandi kusezwe ezimnandi Amacheri ayamnandi xa bendibiza bathi mandi nami ndibabetha kamnandi loo nto ndive ngayo mbali abasisi bathi ndiyakhula ndiyabaxelela ndiyolayithi oogojasi bathi yamkhula uza kube nxiba utayithi abantwana ndiyabahluza ibhuti ikhetha lona urayithi trip yam emanzi ndisela imanzi ibhuti isela qho iwash lo mntana undithengela ishampombo ndamxelela ndisela ibran noba iyadura njanganxa uzithi ngosi ndisela iwayini alwefolman from ekhasi ibhura imasi isela iwash thathiwe yasetown kusepaps ndiyifake emakalini uxhela isushi futhi mna ndimfakela umbilini yela suzimathanisa nam cause mna ndindime Anfunungan suranazani lamacheri ayangchaza kusezwe ezimnandi kusezwe ezimnandi kusezwe ezimnandi Buena Mandi, Roving the Game.